Waalaikumsalam, an amount of money is found for more than 20 years ago in the neighboring in the drain and was used but was not any advertised. Now after more than 20 years, do I still need to advertise? It will be difficult to do so because 20 years is a really long time. Is there any other way to settle this? Jazakumullah khair. So basically, the question is clear. The question is asking that a person found some money 20 years ago and he or she spent the money. So now they want person wants to return the money, but since it's a very long time, how do they go about doing it? And do they need to advertise or not because it has been very long time. So basically, point number one, when we find any money, we must understand that it is not in our money. So when it is not in our money, it is not permissible for us to spend the money. To spending any money that is not any ours is prohibited. This is any point number one. So we made the first mistake by spending the money. Any point number two, if we find any money that is of amount that is of value, then we have to, if we take the money, we cannot spend the money until after it crosses 1 year, and this is also if it is advertised. If it is advertised, after 1 year, then we can spend the money. But if there is no any advertisement, then we cannot spend the money. So spending the money or the things that we found can only be spent or be used after we have advertised for what you call it for 1 year. If there is no advertisement, then it is not considered to be something that we can use, but it is considered to be something that we keep in favor of the person who lost the item. So in this situation, we found the money, we spent the money. There is no advertisement, and it has been 20 years, and we recall it has been 20 years ago. So there is no point of us in making any advertisement, because for sure it will not come into any avail, and those the one who lost the money will not come back and even remember, unless it is a very huge amount that is possible. And if a huge amount, and if you're talking about $30,000, $40,000, what you can, that kind of amount, and people will remember even after 20 years. But if it is not such a big amount, what you call it will be difficult to ascertain the person will remember, and despite having advertised that amount of money, they will come into no avail. So the third situation is that we take the money and we give sadaqah on behalf of the person who lost the money. So this is the thing. So if you have spent the money 20 years ago, that amount of money that you have spent, you give the same amount of money in charity, in the name of the person who lost the money. So this is the thing that you should do. But if in any case, if the person comes back and find you, for example, and he found out that you found that money, then you have to return to that person again. So just in case that you come into a situation where it is nearly impossible that the money can be returned to the person who lost it, even if it would be advertised for some reason, then we spend the money on charity on behalf of the person. So I hope it is clear, inshallah ta'ala. So now when we enter into the second question, Assalamualaikum Ustaz, Waalaikum Salam. If I step on something brown, but I'm not sure if it is najis, like dog poop or some other forms of najis, what can I do? Can I just assume that it is pure until I'm sure it is najis? So the ruling, the original ruling of things that it is pure. The original rulings is pure. So when you see something that is brown and you are not certain whether it is poop or najis and all these things, then the origin is that it is not najis. It is not najis until you come to conviction that it is najis. Until you come into conviction, and whether in the terms of smell, on the terms or in terms of the characteristics of the filth. So as long as we do not know for sure, we can assume that it is not najis. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Bolehkah kita membaca suratul Mulk ketika haid, kerana surah itu sudah menjadi satu kelaziman setiap hari? Apabila sesuatu amalan itu sudah menjadi kelaziman dan setiap hari, ia dibolehkan walaupun seseorang itu berada dalam keadaan
berada dalam keadaan yang haid. Nah, ini juga sependapat ini dengan mazhab Imam Malik, mazhab Maliki yang mengatakan dibolehkan bagi wanita yang dalam keadaan haid untuk membaca Al-Quran Al-Karim. Cuma kita dalam mazhab Imam Syafi'i kita agak tidak membolehkan wanita yang dalam keadaan haid membaca Al-Quran, melainkan kalau ada perkara-perkara yang memerlukan, seperti dia nak membenting dirinya misalnya daripada jin ataupun daripada gangguan dari syaitan dan sebagainya, dia membaca surah Yasin ataupun dia membaca surah-surah yang lazim sebagai penjagaan yang bagi diri dia, maka ini dibolehkan. Tetapi tidak dibolehkan dia membaca apa saja daripada Al-Quran sesuka hatinya tanpa ada sebab-sebab yang tertentu yang membolehkannya. Soalan yang seterusnya mengatakan, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. For those who do korban for the name of the person, for example, I pay and order korban for somebody else. I pay an order korban for somebody else. Do I need also refrain from cutting hair nails, and do I gain the rewards of the sunnah, or is it sunnah only for the person whom the name of the korban is done on, and not the one who pays or does the ordering in advance? So basically, the question is asking that he or she is paying for someone else for korban, and basically they are buying. He or she is buying a goat for slaughter, but in the name of another person. So now the ruling falls on the name of the person whom the korban was done to, or the person who pays. The answer is the name of the person whom the korban is done to, because now it is in the name of the person who does the korban, and you are just giving the money, but the intention comes from the person. So the ruling of korban falls on the person whom the korban is done to. So when it comes to refraining from the cutting of hair nails, which is a sunnah, that it is a sunnah the person who is doing the korban not to cut any the hair or remove any nails from the body from the first of Zulhijjah until the day of the korban. This falls on the person whom the korban is done to, not the person who is paying. But of course, the person who pays will get the rewards of the sunnah, no doubt. But when it comes to the performance of the korban, it falls on the person whose name was intended for the korban. I hope it is clear, insyaAllah. Soalan seterusnya menanyakan, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Adakah GST seperti yang dikenakan terhadap barang-barang dan duit? GST yang diterima dari pemerintah termasuk unsur riba yang tidak dapat dielakkan. Jadi soalan ini dia menanyakan berkenaan dengan GST. Adakah GST ini riba? GST ini kita harus faham dia kalau dalam Islam kita panggil dharibah. Yang ini dia bukan riba, dia tax. Jadi dia berbeza dengan riba. Riba ini mesti ada syarat-syaratnya, mesti ada penukarannya, ada benda-benda yang ribawi. Ini adalah perkara yang berbeza. Dia adalah merupakan sesuatu jenis wang yang dikenakan sebagai bayaran daripada orang yang memiliki barang, membayar teks ataupun dharibah. Kita dalam Islam seperti mana saya mengatakan ini dharibah, tapi ada syarat-syaratnya, tidak sama dengan apa yang kita melihat sekarang ini. Jadi soalan ini menanyakan, adakah GST seperti yang dikenakan terhadap barang-barang dan duit GST yang diterima daripada pemerintah, termasuk unsur riba yang tidak dapat dielakkan. Jadi pertama sekali, seperti mana saya mengatakan, duit GST bukan riba. Kalau kita nak mengatakan riba, kita mesti mendatangkan dalilnya kenapa ini dia riba, apa sebabnya ini dia riba. Tamam. Jadi pertama sekali dia bukan ini riba. Perkara yang kedua, duit GST yang diterima daripada pemerintah. Adakah dibolehkan kita menerima duit GST yang diterima daripada pemerintah? Maka tidak ada masalah di dalamnya. Selagi mana kita mengatakan duit tersebut tidak ada unsur yang haram, maka dibolehkan kita menerimakannya sebagai hadiah, menerima hadiah. Satu orang nak memberikan kepada kita sejumlah wang. Dia nak memberikan kepada kita sejumlah wang. Adakah boleh kita menerimanya? Kita boleh menerima duit tersebut selagi mana duit tersebut bukan duit yang daripada unsur yang haram yang kita yakin. Tamam. Saya pernah membaca berkaitan riba bahawa ia juga haram bagi seseorang untuk mencacat transaksi riba. Memang betul, berkenaan dengan transaksi riba diharamkan atas orang yang memakan riba dan orang yang menulis transaksi.
Ini ada berkenaan dengan ghibah ini. Tanpa syak ini kita ada hadis yang berkenaan dengan perkara tersebut. Tetapi seperti mana saya mengatakan, GST berbeza dengan ghibah. Demikian bagaimana pula bagi pekerja yang ditugaskan untuk mengendali pembayaran seperti cashier, accountant dan atau di bahagian rekod secible yang kadang-kadang perlu menyimpan rekod mengandungi harga yang di GST tertera, yang di receipt dan invoice yang di receipt. Jadi di sini seperti mana saya mengatakan, hukum yang ghibah ini berbeza dengan hukum GST. Yang GST ini dia adalah tax yang dikenakan atas goods and services. Ini kita boleh baca ini tentang GST dan kita boleh faham insya-Allah taala yakni negeri-negeri yang misalnya di dunia ini biasa mereka mengenakan tax, yakni impose tax seperti ini, cuma nama mereka ini beza-beza. Di Singapura kita ada GST, mungkin di negara lain mereka juga mengenakan, hatta negeri Islam yakni mereka juga mengenakan kalau sekiranya seorang itu membawa barangan misalnya untuk dia melakukan ini jual beli berkenaan dengan sama ada benda ini selari dengan Islam atau tidak, itulah bahas ini yang lain. Tetapi kalau soalan ini menanyakan sama ada ini adalah boleh disamakan dengan riba atau tidak, saya mengatakan ia tidak, ia bukan yang riba, sebab syarat-syarat yang riba yang ni wallahu alam ini tidak ada ini pada yang ni perkara ini. Wallahu alam ini bisawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ingin tahu lebih tentang panduan sunnah kurban hari raya haji. Apakah hukumnya jika kita berniat untuk membayar harga demikian yang dipamerkan di risalah untuk orang lain, terutama sekali atas anggota keluarga kita? Contoh, kami adik-beradik ingin melaksanakan bayaran kurban setiap sahaja tapi atas nama orang tua kami yang masih hidup, ataupun saya sebagai penyara untuk keluarga saya dan berniat untuk melaksanakan bayaran kurban atas nama isteri. Dan apakah fadilah atau hikmah ni atas sunnah kurban di dunia dan akhirat? Yang ni berkenaan dengan kelebihan ini sunnah kurban, pertama sekali kita harus faham melakukan kurban ini adalah daripada lambang agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah seperti mana Allah mengatakan, wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang memuliakan lambang ini agama Allah Subhanahu Wa Taala, maka itu adalah daripada ketakwaan yakni hati yakni seseorang. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, kita harus faham melakukan ibadat kurban adalah daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang diriwayatkan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri melakukan kurban. Maka dengan kita melakukan kurban, kita melaksanakan apa yang dilaksanakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan digalakkan oleh beliau. Perkara yang ketiga, melaksanakan ibadat kurban di dalamnya banyak ini pahala. Tiap-tiap rambut bagi binatang yang kita sembelih itu Allah Subhanahu Wa Taala menggantikan ini pahala yang besar bagi orang yang melakukan kurban tersebut. Maka apabila daging itu diberikan kepada fakir miskin juga, yang kita mendapatkan daripada pahalanya yang digandakan di bulan yang mulia, bulan haram. Maka perkara seperti ini menjadi sebab ini dosa-dosa kita diampunkan, hajat-hajat kita dikabulkan, penyakit-penyakit kita insya-Allah ini diberikan syifa. Jadi ini adalah manfaatnya secara umum apabila kita menjalankan ini ibadat kurban yang disyariatkan ini oleh agama Islam. Jadi kalau kita ada masalah ataupun kita ada hajat dan sebagainya, maka lakukan ini ibadat kurban ini sebagai satu sebab yang mana dengan insya-Allah yang ini selesai kita, masalah kita akan selesai, penyakit kita akan diberikan syifa, dan begitu juga dengan dosa-dosa kita insya-Allah ini diampunkan ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Adakah disyariatkan untuk belum bertakbir dari awal Zulhijjah? Tidak disyariatkan takbir daripada awal Zulhijjah. Yang disyariatkan adalah pada pagi hari Arafah. Jadi 9 yang Zulhijjah selepas solat subuh biasanya kita melakukan takbir. Ini berdasarkan dengan apa yang disebutkan Imam Nawawi dalam syarah yang ini Sahih Muslim. Jadi kita mula daripada hari Arafah. Dan saya minta maaf sebab saya di luar negeri, soalan-soalan ini saya tak sempat nak jawab pada 2 minggu yang lepas. Jadi ini dikirakan backlog ini punya yakni soalannya. Jadi kita melakukan takbir daripada hari Arafah sampai hari terakhir daripada hari tasyrik, yakni sehingga yakni waktu asar. Itu adalah apa yang kita melakukan, takbir. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apakah hukum derma darah secara sukarela, adakah haram ataupun dibolehkan? Dibolehkan. Yakni kita derma darah. Derma darah adalah daripada sebab kita menolong yakni manusia yang lain. Maka ia adalah perkara yang digalakkan hanya bagi mereka yang ada kemampuan dan kesihatan. Sebab bagi mereka yang ada penyakit misalan, takut-takut kalau dia derma darah nanti dia pula yang ni pingsan.
ataupun dia kena penyakit yang berat dan sebagainya, maka tidak dibolehkan derma darah baginya. Tapi kalau satu orang masih muda, banyak darah misalan, lepas itu sihat dan sebagainya, maka dia menderma darah secara sukarela untuk membantu orang lain, maka ini adalah perkara yang digalakkan di dalam agama Islam. Wallahu a'lam bishawab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah Subhanahu wa taala berikan kita dan surah Al-Fatihah kepada Haji Mahmud bin Abdullah yang sedang dalam operasi dalam operasi dia dan beliau lagi dalam proses layak kita berdoakan untuk dia. Jadi kita mendoakan kepada Aisyah binti Abdullah yang sedang dalam proses melahirkan anak di Masjid insyaAllah ta'ala. Pada hari ini dunia insyaAllah wa ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal mu'afata min ad-din wal dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka min khayri kulli ajlihi wa ajlihi ma 'alimna wa ma lam na'lam wa na'udzu bika min sharri kulli ajlihi wa ajlihi ma 'alimna wa ma lam na'lam. ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل نية ما يقال ونعوذ بك من سخطك والنار ما يقرب إليها من قول وعمل نية ما يقال